Hello viewers, and welcome to a new episode of yu program we na Talk to the Camera wit mi, Kuna Sesay. As wi dɔn de bring una stories frɔm places we na disaster prone areas, especially the slum communities, tide wi kam waka to the Freetown City Council Environment Committee chairman, we na Councillor Murray Ali Conteh, so dat i go tɛl wi wetin na some of the precautionary measures we di Freetown City Council Environment Committee dɔn put in place fɔ si dat pipul we de liv na dɛn eria dɛn ya so gɛt di awareness of aw fɔ liv de ɛn nɔ fɔ expose dɛnsɛf to disaster, ɛn wetin na some of di tin dɛn we di kɔmiti dɔn de du so far. Lɛ wi lisin to am as i de gi wi in yon side of the story. Good day to you, sir, and welcome to this interview. Mi na Kuna Sesay from Sierra Network Press. Do please introduce yourself. Ɛn mi na Councillor Murray Ali Conteh, we de riprizɛnt Constituency 125, Ward 431, ɛn mi dɔbul fɔ bi di chairman of Environment Committee at the Freetown City Council. All right. As the chairman of Environment Committee na di Freetown City Council ɛn as a councillor fɔ yu kɔmyuniti usay yu gɔvan, tɛl wi wetin ɛn wetin yu job entails. Well, first and foremost, mi being elected by the people fɔ riprizɛnt dɛn na kawnsil, a gɛt mi rispɔnsibiliti we na fɔ seek the welfare of the citizenry of, lɛ mi se, na di entire municipality we i kam into matter of mi being the Environment Committee chairman, i nɔ jɔs limit nɔmɔ to mi wɔd, we na Ward 431. Specifically, mi roles and responsibility na fɔ ensure se wi gɛt a safe and decent environment wherein ivin wi pikin dɛn, yet unborn pikin generation we gɛt fɔ kam in future, we wi go dɔn pas away, bɔt wi fɔ dɔn lɛf dɛn legacies dɛn by how? By ensuring that we protect wi environment by not destroying it. Ɛn wi rispɔnsibiliti ɔlso na fɔ ɛdyuket di electorate dɛn, lɛ dɛn no di importance of why i nɛsisari fɔ lɛ wi gɛt a decent and a conducive environment, we a biliv se da wan de go fayn fɔ wi ɔl as a citizen. Sɔmbɔdi we de wɔnda go want fɔ aks, usay dis Ward 431 kɔva? Oke, dis Ward 431, yu go sɔprayz fɔ lɛ yu no se i comprise of 10 slum communities. Namely, yu gɛt di Sopit community, yu gɛt di AJ Wharf, yu gɛt di Falcon Bridge, di bus station, di Government Wharf, King Jimmy, Kroo Bay. Of course, yu gɛt di Kingtom community and that of Coletton communities. So all those communities, they are all slum communities. Ɔl dɛn kɔmyuniti dɛn de na slum communities. And earlier on, yu mɛnshɔn se yu being the environmental committee head na Freetown City Council, one of your role and responsibility na fɔ ɛdyuket di pipul on aw fɔ protɛkt di environment, rayt? So aw fa yu dɔn de go fɔ si dat dis mɛsej rich di pipul dɛn we de reside na dɛn slum kɔmyuniti dɛn ya we yu gɔvan? Okay, before going to the question, not only fɔ ɛdyuket di pipul dɛn, wisɛf de du di needful tin dɛn we fɔ protɛkt di environment. Wetin wi de du, wi mek shɔ se we are beautifying the city in some areas. Have you gone to the Aberdeen roundabout? Yu ɔndastand? The Taylor Cummings Garden by Pademba Road, opposite the Law Court. These are all places at least we de du beautification in other areas dɛn. Ɛn wi stil gɛt sɔm projɛkt on the pipeline fɔ kɔntinyu on the beautification of our city, the great city, Freetown. Now, coming into the area we yu aks, a biliv se wi gɛt a major role when it comes into matter of people residing in slum communities. Di chalenj na dat, aw wi fɔ ebul fɔ mek shɔ se wi gɛt da kayn environment we wi de luk fɔ. There comes in the challenge. The reason being, wi gɛt pipul dɛn we reside ɔp di upper catchment areas dɛn. Dɛn de du tin dɛn we i nɔ kɔl fɔ. They are contributing factors to wetin de apin na di slum communities. Aw i de apin lɛk? Yuz di drainages dɛn as dɛn dumping site. Ɛn wi as Freetown City Council dɔn tray ɔl awt fɔ ensure se wi gɛt inof tricycles dɛn na di municipality of Freetown. Wi dɔn mek shɔ se yutman dɛn, na job creation fɔ di yut dɛn. Tru dɛn tricycles dɛn de, no wɔd nɔ de we nɔ gɛt tricycles. Wi want fɔ discourage pipul dɛn nɔ fɔ de trowe dɛn rɔbish dɛn na di drainages dɛn. we de rɔn kam dɔŋ to di kɔmyuniti dɛm, di slɔm kɔmyuniti. So yu fɛn ɔt se klinin go dɔn tek ples tide. Within the twinkle of an eye, rɔbish dɔn kam bak usay dɛn bin dɔn du da klinin. So ɔl dat de kɔz fɔ lɛ flɔdin de afɛkt di kɔmyuniti dɛm. So dat mek wi rispɔnsibiliti ɔlso, wi gɛt di sanitation committee as well, we mi ɔlso na a member of that committee. So we are all working simultaneously fɔ ensure se wi du di needful tin dɛm, gɛt wi mɛn dɛm na di grɔn we de du di klinin, both marketplaces and eyesore areas. Mek shɔ se wi klin dɛn ples dɛn de, dɛn wi tek dɛn dɔti ɛn dɛn kɛr dɛn go na di dumping site. So wi want fɔ tɛl di pɔblik se all over the world, dɔti nɔ fri. Dɔti na tin we yu de pe fɔ, dɛn tek am, dɛn kɛr am go na di dɔmp sayt. So yu 1,000 or as the case might be, ɔ 2,000, i dɔn du fɔ lɛ yu klia da yu dɔti ɛn kɛr am go na di dɔmp sayt. Na dat mek yu gɛt di traysikul bɔy dɛm, ɔl na di wɔd dɛm. A biliv se wi dɔn tray ɔn dat, wi stil de du am, ɔldo i rili chalenjin. Nɔto wantɛm wantɛm wi go ebul fɔ, yu no, akɔmplish da patikyula wan de. But we are trying, and more tricycles de on the pipeline bak fɔ lɛ wi share dɛm awt bak nɔmɔ fɔ lɛ wi ebul mit to wetin wi want. Oke, yu talking about working simultaneously fɔ si dat pipul de we fɔ go de gɛda di dɔti. Bɔt dɛn wan tin we go kam na sɔmbɔdi in maynd is that you getting pipul fɔ mek dɛn klia di dɔti na wan, bɔt dɛn di dɔti go kɔntinyu fɔ de kam bikɔs usay di dɔti de kɔmɔt, di prɔblɛm nɔ sɔlv yet frɔm de. Wetin yu go se bɔt dat? Wɛl, na dat mek, wɛn wi kin de gɛt wi ɛngejmɛnt dɛm, wi ɔlwez de le emphasis ɔf di upper catchment areas dɛn de. Some of those upper catchment area, yu fɛn ɔt se na ad to rich eria dɛm fɔ lɛ dɛn traysikul dɛn de go. But again, we are trying our level best fɔ ensure se dat mek wi gɛt satin transfer stations dɛm we wi de tray fɔ bil na satin kɔmyunitis we wi go biliv se yu go kam, yu dipɔzit yu west de, dɛn wi go gɛt di veyikul we go kam, i gɛt rid ɔf am kam na di dɔmpin sayt. Ɔl dɛn sistɛm dɛn de in ples. Yu no se divɛlɔpmɛnt na kɔntinyuɔs prosɛs, nɔto wan de biznɛs na wan de. More especially wɛn pipul dɛn bin dɔn yus to dis, fɔ kam chenj am ovanayt, i kɔnsyum tɛm ɛn peshɛns. So wi as policy makers, wi de ɛksasayz di peshɛns, and at the same time, there are bylaws. So wetin wi want fɔ ɛnkɔrej ɛvribɔdi, the bylaws are there, dɛn nid di sin fɔ bi operational. Naw wi dɔn tray fɔ wek dɛm ɔp. So dat mek yu ɔlso nid di political will. There are certain tin dɛn de we yu go want fɔ du we sɔmbɔdi go agens di lɔ, because of, you know, the political will is not there. Believe you me, sista, you are just wasting energy and effort at the end of the day. Bɔt a biliv se if wi want fɔ gɛt a perfect, decent country, jɔs lɛk we I was fortunate in 2018 wɛn a go Rwanda, wetin mi si. Yu ɔndastand? Lɛk di nɔmba wan man, na role model into all of these things. We yu de si big stakeholders dɛm of that particular country. Yu no, dɛn go kam dɔŋ ɛn gi dɛn sɔpɔt. Yu no, na tin we dɔn bi na da kɔntri de. Ɛvribɔdi, i dɔn bikɔm immune in dɛn yon sistɛm naw fɔ mek shɔ se dɛn kɔntri very decent and clean. So da wan de, na dat kayn tin de. Wɛn wi de go fɔ go lan frɔm wi ɔda sista kɔntri dɛm, na tin we wi nid fɔ de kam replicate na wi yon kɔntri. Nɔto fɔ jɔs go na kayn we de nɔmɔ. So this is what we are working on, and fɔ ensure se ɛvribɔdi buy into it. So at the end of the day, wi go gɛt a decent city. Oke. Wɛn yu tɔk bɔt getting a decent city, yu no, wan tin we kin kam na pipul in maynd, we yu de tink bɔt erias we na disaster prone areas, na di we aw pipul de go fɔ bil de ɛn di we dɛn de chok na dɛn eria dɛn de, yu no. Aw ɛn wetin na sɔm ɔf di mechanisms dɛn we di Freetown City Council dɔn put in ples fɔ si dat pipul dɛn stɔp fɔ de bil na disaster prone areas? Ɛn a biliv se with regards to da patikyula tin de, dat de egen na a call for concern, honestly speaking. Bikɔs, mind you, despite we wi de gɛt di rɔbish dɛm ɔp de, de kam dɔŋ, wi ɔlso de kɔntribyut into sɔm ɔf dɛn, yu no, tin dɛn we de afɛkt wi kɔmyunitis. Dat na di honest truth. I nɔ min se bikɔs ɔf, yu no, mi na, yu no, di riprizɛntativ, bɔt there are certain tin dɛn de wi nid fɔ kɔmɔt plainly ɛn tɔk di hard facts. Wi de diskɔrej pipul dɛn naw, yu no, yu nɔ go go bil na di wɔtawe. Di moment yu go bil na di wɔtawe, yu de kɔz prɔblɛm. Ɛn di prɔblɛm we yu de kɔz, i de ivin afɛkt yu tumara ɛn afɛkt di kɔmyuniti as wɛl. Aw? Bikɔs we da wata nɔ gɛt da fri we in dɔn yuz fɔ de pas, na dizasta i de kam kɔz na di kɔmyuniti. So wi want fɔ diskɔrej pipul dɛn nɔ fɔ bil na waterways. Yeah, it is possible se nɔto wi ɔl go ebul, yu no, at the same time fɔ lɛ wi ebul gɛt ples dɛn na dɛn kɔmyuniti dɛn ya. Bɔt wetin wi gɛt, lɛ wi cherish am, lɛ wi mek shɔ se wi ol am wit tu an, lɛ wi nɔ destroy the environment or neither the community. So, put togɛda, na in mi a de se, yu no, wi kɔntri go ebul divɛlɔp we wi put pɔlitiks asayd. Fɔ se tide, bikɔs nɔto mi de in gɔvnans ɔ na yu de in gɔvnans, i nɔ nɛsisɛri. Wetin vɛri impɔtant na fɔ lɛ wi gɛt di oneness and the love for the country. Ɛn lɛ wi no se di tin dɛn we wi de du, wi de kɔntribyut fɔ am di ɛnvayrɔmɛnt. We tumara we di ɛnvayrɔmɛnt go tɔn pan wi, na dizasta i de kɔz. All right. Over the years, mayors and then administrations dɔn kam ɛn go, but yet the issues of these prɔblɛm dɛn na wi kɔmyuniti stil de apin, yu no, be it na una yon prɛzɛnt rijim. Wetin na sɔm ɔf di tin dɛn we una dɔn put in ples fɔ si dat dɛn stɔp fɔ apin? Wɛl, a biliv se ɔl di kansul dɛn we dɔn kam, ɛvribɔdi dɔn du in yon bit. Yu ɔndastand? Te to dis kansul. Dis kansul sɛf dɔn du in yon bit, bɔt wi stil nɔ ebul fɔ akɔmplish am yet. Yu ɔndastand? Na mek a se dis na a continuous process. Naw, di atityud ɔf wi Freetonians, na in wi fɔ chenj. The mindset of the people. Because, mind you, fɔ lɛ a neshɔn bi divɛlɔp, na tu tins: the leadership and the mindset of the people. So all of this put together, a biliv se wi rili dimand da wan de fɔ lɛ i tek ples. Na da wan de nɔmɔ go ebul chenj dis siti ɔ dis kɔntri. Minus da wan de, there is no way wi go ebul chenj. Speaking of councils we dɔn kam ɛn dɔn du dɛn yon bit ɛn dɔn go, yɛ, lɛ wi tɔk bɔt una presently. Lɛ wi tɔk bɔt sɔm ɔf di achievement stories dɛn, di sɔksɛs stori dɛn we una go gɛt fɔ sheb. Wɛl, interestingly, wetin wi dɔn du with regards to dis Transform Freetown. When you come into the matter of certain communities we gɛt fɔ du wit flood issues, yu fɛn ɔt se fɔ ɛvri ia wi de rol awt what we call flood mitigation. Ɛn dis flood mitigation dɔn de ɛp greatly we i bi se, lɛk Kroo Bay kɔmyuniti, nɔ ia nɔ de we wi nɔ bin de fes wit flɔd prɔblɛm. So, lɛk mi eria bak we a gɛt na Kole Town, de ɛvri ia flɔdin bin de tek ples. But guess what? We wi kam ɔp wit di flood mitigation, yu gɛt satin eria dɛn we na disaster prone eria dɛn, we wi fɛn ɔt se dɛn drenages dɛn na prɔblɛm to dɛn kɔmyuniti dɛn de. So, projɛkt de we a Worship the Mayor go in fɔ on behalf of the Freetown City Council, wi ebul fɔ succeed into da wan de. Lɛk mi bɛnifit awt ɔf da wan, kɔl i, majority of the councillors benefit frɔm da projɛkt de. We sɔm ɔf dɛn projɛkt dɛn de, na di funding kɔmɔt frɔm Irish Aid ɛn di ɔda wan kɔmɔt frɔm World Bank. Lɛk mi yon projɛkt na Kole Town na frɔm World Bank. Ɛn naw de lɛk tide, yu go Kole Town, yu nɔ sabi wetin na flɔdin ɛnimɔ. Na bikɔs ɔf, yu no, we yu gɛt a tim we fokɔs ɛn no se, yes, this is what we want to achieve at the end of the day. A biliv se wi ɔl put heads together, wok as a team. Trɔs mi, wi de akɔmplish da kayn mishɔn de ɛn fɔ sɔksid. So da wan na wan aspɛkt, di flood mitigation ɛp wi greatly. Dɛn i kam egen into the matter of certain activities dɛn, yu no, we gɛt fɔ du wit, yu si di skul we a de put ɔp na Kroo Bay. Dis na skul we bin dɔn de dilapidated for over how many years? For over decades. Bɔt tide, wit Gɔd in yon gres, tru mi lobbying pawa, a ebul fɔ wetin kɔl fɔ lɛ wi fiks ɔp dis skul. So wi mɔ de pe premium on this flood mitigation, education, and urban mobility at the same time. Then, job creation for the youth. We bi se, the sanitation aspect. We yu go na Kingtom Bome, yu de fɛn ɔt se usay dɛn bin de go te kɔl di liquid waste. Naw de lɛk tide, wi dɔn gɛt a plant we bi se dɛn de trit naw da liquid waste we a biliv se di environs dɛn naw dɔn de na a decent community we at least dɛn dɔn avert many diseases dɛn frɔm dɛn. So ɔl dɛn tin ya, wi de ɔn am ɛn mɔ de ɔn di pipeline fɔ lɛ wi du. Ɔrayt. Lɛ wi tɔk bɔt yu being the councillor for Ward 143. 431. 431. Lɛ wi tɔk bɔt yu plans fɔ yu pipul dɛn insay dis ia 2021 to 2022. Oke, first and foremost, a want fɔ lɛ ɛvribɔdi no di tin dɛn fɔs we a dɔn du bifo coming to the plans. Wetin mi dɔn du as I'm the elected official of Ward 431, a biliv se in future or time to come, they will compare and contrast between present and past politicians. Wɛn a kam in, a mek shɔ se di educational sector, a pe premium into it bikɔs without education, wi kɔmyuniti dɛn nɔ go gro. So a pe mɔ premium. That's why a tray fɔ lɛ wi kɔnstrɔkt di skul ɛn du rehabilitation na wan skul na St. Paul, we de na Kingtom, ɛn ɛp di pikin dɛn in terms of school going materials, ɛn ɔlso ɛp dɛn wan dɛn we bi se dɛn bin dɔn sit dɛn WASSCE, ɛnrol dɛn fɔ lɛ dɛn go du as dɛn rikwɛst fɔ du computing. Dɛn ɔlso dɔn go tru dɛn prosɛs dɛn de. A dɔn fiks di brij na Colley Town. A ɔlso dɔn du taps dɛn within the community. Ɛn yu go Falcon, a ɔlso dɔn ɛp dɛn fɔ du dɛn water point area, Government Wharf, ivin di Kingtom kɔmyuniti, ɔl di Miller tanks dɛn we yu de si de so. A pe, yu ɔndastand, that kind of leadership role fɔ mek shɔ se dɛn gɛt dɛn facilities dɛn de. So wetin naw mi want fɔ si apin within naw to nɛks ia, na fɔ ensure se di ɔda areas dɛn we nɔ ebul bɛnifit, bikɔs i nɔ izi at a go fɔ lɛ ɛvribɔdi at the same time ebul gɛt wetin dɛn de luk fɔ. Ɛvribɔdi go de se, "I want dis, I want dat, I want dis." Bɔt at this difficult time, man nɔ ebul fɔ achiv dɛn patikyula tin dɛn de we nɔ bin de ɛva apin. So more to come and more de on the pipeline we na bigger ones dɛn we a nɔ go se it naw because of security reasons, fɔ lɛ tumara, tumara, i nɔ go become hijacked by other people. So, but there are more things dɛn on the pipeline and a bigger one within this ward we ɛvribɔdi go admaya. A biliv se frɔm naw to nɛks ia, pipul dɛn go si am. Oke, Ward 431 na very huge ward. Ɛn wɛn yu mɛnshɔn ɔl di tin dɛn we yu dɔn du, I mean, wan go wɔnda di revenue fɔ du ɔl dis, is it coming from the council only, ɔ yu gɛt ɔda source dɛn we yu de gɛt revenue? Wɛl, in the first instance, lɛ a mek am known. Wan, before going into the race, mi na di community chairman of this Kroo Bay community in the first instance. Di skul we yu de si so is over 3 years bifo ɛva. So na 6 ia naw a de wit dɛn pipul dɛn de, di Orthodox Mission. So dan na we a bin de mi chairmanship, a stat da lobbying de. A rayt da proposal de, mek a gɛt dis skul naw. I kam mit ɔp nɔmɔ naw into mi councillorship. Yu ɔndastand? Dɛn di wan lɛkɛ di Government Wharf, di Falcon we a de tɔk bɔt, fɔ ɛp dɛn fɔ rehabilitate dɛn tɔylɛt ɛn dɛn tap, ɛn di ɔda tap dɛn na Spring Community. Da wan de na di tɛm we a go Rwanda, mi per diem, yu no, it takes a man we yu tin fɔ kɛr yu yu pikin dɛn. Yu se nɔ, dis na sacrifice am for the people. Bikɔs, yu no, yu gɛt fɔ tink out of the box. I rili challenging when it come into revenue generation at the council. So yu gɛt fɔ tink out of the box ɛn du tin dɛn fɔ pipul dɛn. So mi voluntarily, out of mi yon per diem, na mi ebul fɔ kam du dɛn tu kɔmyuniti dɛn fɔ fiks dɛn ɔp, fɔ ɛp dɛn to dɛn tin dɛn de. Yu ɔndastand? Dɛn di ɔda activities dɛn, a biliv se kansul sɛf de ɛp more of we kam into di flood mitigation fɔ de klin di kɔmyuniti, fɔ ensure se wi nɔ gɛt da wata we nɛnɛ de. Dɛn we faya disasta de tek ples, di kansul de ɛp on di aspect dɛn de. Oke. You being a young person ɛn de govern such a very big ward, aw yu kin du fɔ ebul fɔ gɛt fɔ no di difrɛn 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 challenges per time na di ward dɛn we yu de govern? Is it that yu gɛt pipul we de riprizɛnt yu? A gɛt sober-minded pipul dɛn we na mi ward kɔmiti dɛn. They are working assiduously fɔ ensure se each of the areas ya, sɔmtin be dɔn na dɛn patikyula say dɛn de. Yu no, wan tin we wi du dis tin, a ɔlwez tɛl di pipul dɛn se ɛvribɔdi fil fri. Yu go sɔprayz fɔ lɛ yu no se yu go na Kingtom kɔmyuniti, a gɛt pipul dɛn we na SLPP. Mi ɛn dɛn de wok hand in glove. The reason being, it's not about political party anymore. I am the people's representative now. I ran under the ticket of the All People Congress Party, but for today, mi na councillor for all and sundry, irrespective of your political affiliation, tribe or region or whatever. What is very important, we all come together and ensure se wi du di needful tin dɛn. Ɛn di pipul dɛn ɔf dɛn kɔmyuniti we a de tɛl yu so, dɛn rili apreshiet di we wi de ɔpret bikɔs dɛn no se dɛn de si tanjibul tin dɛn kɔmpia to bifo. Ɔrayt, so faynali, as di kansilɔ fɔ Ward 431 ɛn di chiaman fɔ Environment Committee na di Freetown City Council, wetin go bi di faynal wɔd we yu go lɛf fɔ fambul dɛn in regards to protecting your environment so that Freetown go become a better place? Wetin mi want fɔ lɛf wit di pipul dɛn na fɔ lɛ dɛn no se a kɔntri fɔ lɛ i divɛlɔp is all about the oneness, fɔ lɛ wi ɔl kam togɛda ɛn lɛ wi put wi kɔntri fɔs. The country is bigger than all the political parties. The political parties are not bigger than our country. Dɛn wɛn wi gɛt da kayn thought, believe you me, wetin wi de yearn fɔ so, wi de gɛt am. Wi want fɔ gɛt a decent city, a decent country, wherein we ɔda pipul dɛn de kɔmɔt frɔm ɔda kɔntri dɛn we wi de admaya pan, lɛ dɛnsɛf stat fɔ admaya wi. So a biliv se collectively, lɛ wi put wi political parties dɛn biɛn wi ɛn bi focused fɔ mek shɔ se wi du di needful tin dɛn. Lɛ wi nɔ am wi environment dɛn. Lɛ wi nɔ go bil di waterways dɛn we go afɛkt di kɔmyuniti tumara. So all of this put together, it's all about the leadership and the mindset of the people. Lɛ wi ɔl kam togɛda as wan as Sierra Leoneans. Thank you very much. Yeah, thank you also, ma'am. Viewers, unasɛf dɔn lisin we Kansilɔ Murray Ali Conteh, we apin fɔ bi di chiaman fɔ di Environment Committee na di Freetown City Council, dɔn tɔk bɔt tin dɛn we di kɔmiti dɔn de du fɔ si dat pipul we de liv na disaster-prone areas gɛt di awareness fɔ se dɛn sɔpoz fɔ protɛkt di environment. Ɛn ɔlso i dɔn tɔk bɔt achievement dɛn we i dɔn mek, not only as di kɔmiti chiaman, bɔt fɔ in ward we na Ward 431 we i de gɔvan. We bring di program kam to yu tide, mi nem na Kuna Sesay. Until we meet again to a new episode of Talk to the Camera. Tata.